Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan ni Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen ning Galilea. At inyang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dintang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait meng metung a anak a lalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya't mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawa neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na. Iyang maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne, uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Alipan aku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Welcome pu king kekatamung Simbang Gabi number, palakpakan yu naman pu ring kekayung sarili. Lalawan ku pu ring aliwa, makapalakpak la pero makabusangut na la. Lulub ku pu nandin, e ku balu nung ating maile, ating matudtud makatalakad la. Siguradu ku pu ating keng ginising da la mu, ating siguradu ken migbusit la nandin kadatang da keni, ating siguradu ken e la pa menimu at e la pa mendilu, pero dinatang la keni. The longer it gets, the greater the longing we have. O yan ing, that is the uniqueness of Simbang Gabi. King kaba na ning selebrasyun, king danum ning kapagmasusyan, it creates in us a longing to attain what we are longing for. Yan ing sentingan ning simbang bengi. At ngeni pung aldo ngeni, atyu tana ketang kapitna. Atyu tana ketang kapitna. Nag-aagaw buhay na tayo. Sadsad ke ba? O matudtud na ku mung manyaman? Ganga ku pu, e ku pu migaganaka, aku man nandin, e ku pu balu nung mibangun ku o ikaba ke pa ing tudtud ku. Papanayan ku pang bagya reng tau, tahimik king lalam, ala pa yata reng choir. O matudtud ku pa mu. Pero pasensya na pu, pinili ku nandin, ikaba ke pang bagya nya, me-late ku pung 1 minute siguru nandin. Atyu tana king kapitna, ditak na mu, apat na mung aldo ing kapagsadyan tamu. Inya pakisabi pu keng kasiping yu, lawen ye pa ing kasiping yu. E ye mu babawan, okay? Lawen ye mu, okay? Lawen ye. Pakisabi, magpasku na, mamayad na ka. Ay, di ku pa mangutang yata karin ing kagulutan ku. Mabayat yang desisyun yan. Mabigat na desisyun yan na magbayad, lalu na kung may pangbayad ka na, pero inuna mu pang maglakwatsa. Pasku na, pakitignan ing katabi. Pasku na, magbago ka na. Okay? Trivia. There is one trivia that I would like to share to you. Deng tau pu kanu ngeni, they are looking not for a good mass or a solemn mass, but they are looking for an interesting homily. They're looking for an interesting homily. But did you know, this homily, or any homily for that matter, no matter how powerfully delivered, makagaga ya, makatula ya, ala yang kwenta nung e mu tuparan ing panagkat na. No matter how good you feel after this Mass, if you don't decide to pick up your trashes afterwards, nung e ka magdesisyun samban me i Kristo king banal a tinape a kekang tanggapan, if you won't decide to forgive, if you won't decide to be simple, if you won't decide to be good after this, this homily or this Mass makes no difference at all. Nothing's gonna change in this world if a good person like you decides to do nothing. Alang magbayu king yatu nung magdesisyun kang alang gawan keti king yatu. But when you decide to do something, what do you do? Are they actions or reactions? A writer once said, "Life is 10% what happens and 90% how you react." Life is 10% nanung malilyari, but it is 90% nanung gagawan mu kaybat nang milyari. Maniwala kayu pu karin? Nung e ko pu maniwala, look at these two situations. Anyang misan pu ating miasawa, atin pung miasawa, keni pu king Betis, king kwentu da makanini. Ing lalaki nganang makanyan, "Magtaka ku keka," ngana king asawa na. "Magtaka ku keka," ngana ning lalaki, ngana king asawa na. "Magtaka ku keka, obat potang mimimua ku, ala kang gagawan," nganang makanyan. "Magtaka ku keka, obat potang mimimua ka, e ka lalaban," nganang makanyan. "Makananu mu kokontrolan ing mua mu?" nganang makanyan. "Makananu mung kokontrolan ing mua mu?" "Yaku," nganang makanyan, "simple mu ing gagawan ku," nganang makanyan. "Potang mimua ku keka, maglinis ku mung banyo, maglinis ku mung toilet," nganang makanyan. "Ha? Makananu na kang asosopan nita, potang mimua ka kanaku," nganang makanyan. "Maglinis kang toilet," nganang makanyan. "Ah, wa, makasaup ita kaku. Lalu na nung gagamitan ku ing toothbrush mu," nganang makanyan. Mika-ideya la yata ring asawa kanini, mikaruga na ku. Number two situation. Ing metung a babai linapit ya kening metung a doktor, ngana, "Dok, e ku pu apigilan talaga ing mua ku king asawa ku," nganang makanyan. "Balang akit keng tauli, malilate yang daratang pauli," nganang makanyan. "Babau yang alak," nganang makanyan. "E ku apigilan ing mua ku, talagang pakipaten ke," nganang makanyan. "Minsan aku pang makapamugbug kaya," nganang makanyan, "potang muli yang late," nganang makanyan ning kayang asawa. "Nanu pung masanting kung gawan?" nganang makanyan. "Ah," ngana ning doktor, "atin kung panulu ken," nganang makanyan. Kinanwa yang, atin yang magic water, atin yang miracle water a dadalan ining lalaki, ining doktor. Magdala yang magic water. Nganang makanyan, "Basta pane balang kauli na ning asawa mu," nganang makanyan, "o kaya bayu ya pa datang," nganang makanyan, "kuanan me mu ining danum a ini," nganang makanyan. "Kuanan me ining danum a ini, saka me inuman. Pero, o ining sikretu kening danum a ini," nganang makanyan. "Para gumana ya," nganang makanyan, "kailangan, potang kadatang na ning asawa mu, magmulmul ka," ngana. "Mulmulan me ining danum a ini, anggat e mamako ing asawa mu," nganang makanyan. At kayari, gewa na ning babai ita. Kadatang na ning asawa na, ininum ne itang danum. At saka ne, nanu pung gawan dapat ketang danum para gumana ya? Dapat mulmulan ne itang danum. Anggat e mamako ing asawa na, e ne lalako king asbuk na. Ba, kinabukasan mibalik ya king doktor itang babai, nganang makanyan, "Dok, nanu ya pu itang danum a binye yu?" nganang makanyan. "Bat ya pu kang Among Gian ita?" nganang makanyan. "Ot kagaling na pu," nganang makanyan. "E ke pu mipate ning asawa ku," nganang makanyan. Ngana ning doktor, "O loka," nganang makanyan. "Ala naman sikretu ketang danum a binye ku keka," nganang makanyan. "Ing buri ku mung sabian keka, itikum ing asbuk mu, balang daratang ya ing asawa mu. Because life is 10% what happens, and it is 90% how you react. Sometimes, it's not about the problems, but it's about how you respond to the problems. When life hits you hard, when life surprises you, what do you do? Do you act or do you react? Makibat ka o makipate ka? Mangutang ka o makibalangas ka? Magkayaliwa lang bage ing mangutang at makipate. And these are just some of the simple values that we can learn from Mary this fifth day of our Simbang Gabi. Muna, ngana keng kekatamung ebanghelyo, dinatang ing anghel kaya ngana, "Hail, full of grace, the Lord is with you." At ngana ning ebanghelyo, at inisip nang Maria nanu yang, what sort of greeting this is. She pondered at what sort of greeting this might be. Minisip ya muna i Maria. He pondered what sort of greeting that must be. Minisip ya i Maria. At kadwa, ngana, "E ka mitatakutan, Maria," ngana ning anghel, "uling kelunusan na ka ning Apung Ginu, at dalan me king kekang atyan ing anak na at ausan meng Jesus." At nganang Maria, mengutang ya, "Makananung malyari iti?" Not a question of doubt, but a question of how it will happen. Kadwa, e ya mu minisip i Maria, nune mengutang ya i Maria, "How can this happen since I know no man?" Nganang makanyan, "Makananu malyari iti king ala ku pang asawa, king e ke pa miyayabing Jose?" Kadwa, mengutang ya i Maria. At katlu, ngana Maria, "Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu." E ya mu minisip, e ya mu mengutang, nune memintu ya i Maria. Ugaling mipnu king grasya. Mimisip, mangutang, mamintu. Potang mabibigla ka, potang masusurpresa ka, misip ka, mangutang ka, mamintu ka. That is what a graceful person does. That is what a graceful person is. Mimisip ya kasi tau ya. Potang mua ka minsan milalako ka isip tau. Ing taung e mimisip, maging asu ya. Potang magkamali ka, ing asawa mu maging Doberman ya, maging Good Shepherd ya ing asawa mu. Sagpangan na ka, e me ayawat, uling ala neng isip tau. Ing kadwa, mangutang ya, kasi biasa ya. E ya kabud magduda, e na kalupa ning asawa mung puru duda, e kabud makipate, e kabud susugud, makibalu ya, manimbangan ya, maski pabalu nang istu ya, atin yang ustung takal ning duda king mismung isipan na. Uling balu nang e na ngan balu. Siguru istu ya, pero e sangkanita ban magwala ya. At katataulian, mamintu ya, kasi balu nang e na ngan balu at e na ngan agyu. Magpakumbaba ya, e pate ing solusyun na, ing pakibat na pamamintu. Ing Apung Ginu na yang bala, at karin mibait i Jesus king kapayapan keti king yatu. Potang mabigla ta man, pane tang mimisip, pane tang mangutang, pane tang mamintu. Christ cannot be born in a reactive humanity. God can only be born in a receptive humanity to the goodwill of divinity. Mibait ya mu i Jesus king taung full of grace. Like Mary, fully human. Ing tutung tau, mimisip ya, mangutang ya, at mamintu ya. There was this one story about this little girl. Itago na lang natin sa pangalang Angelina. Itago na lang natin sa pangalang Angelina. Ngana king kayang tatang, uling masyadu neng problemadu at kababayatnan karing daralanan da king pibale-bale. Tang, nganang makanyan, e ta na mikwalta, pane na ku mung makanini, e mu asasaling buri ku, Pane tana mung ating utang, nganang makanyan, e mu abibie ing buri ku. Pablasang ining tatang metung yang cook, metung yang maglutu. Pepalual yang atlung bage king arapan na ning anak ya. Megpalual yang metung a patatas, megpalual yang metung a ebun, at pepalual ne itang paboritu nang kape. Lawan yu ne mu pu ing kasiping yu nung mangailangan neng kape. Okay? Pepalual yang metung a patatas, pepalual yang ebun, pepalual yang kape. Nak, nganang makanyan, ninu ika kareni, nganang makanyan. Ninu ika kareni, nganang makanyan. Nanu kang klasing tau kareni? Lalawan na la dening atlu, ngana. Ing kape mapait ya. Ing ebun pota mabuluk ya, nganang makanyan. Keta na ku mung patatas, masyas ya, ngana. Agyang gagabun ya neng minsan, nganang makanyan. Masyas ya ing patatas. Aku siguru ining patatas, nganang makanyan ining anak. O sige, yan ing pinili mu, nganang makanyan. Ngeni gewa na nining tatang, kinanwa yang atlung kasirola. Pepabukal yang danum karening atlung kasirola. Pebukal na la metung-metung. Ing patatas, itang ebun, at bilus na itang kape, ketang danum a paling bubukal. At kayari dang mibukal, sinakan na la, sinakan neng tatang na, itang patatas, itang ebun, itang kape. Melakuan ketang kasirola. Nganang tatang na, o ngeni, ninu ika kareni kasi, nganang makanyan. Ita pung patatas, nganang makanyan. Buung-buu ya pa pu, ne, nganang makanyan. Lawan mu nak, nganang makanyan. They suffer the same adversity. Pare-parehu la kasakitan delanan. Pero lawen ming pinili mung patatas, lawen ming sarili mu, ngana. Lupa ka pa muring masyas, ne? Pero nganang tatang na ketang patatas, melaso ing patatas. Ketang ebun, lawen ming ebun. Bigsak ne ing tatang ing ebun. Mebalbal ya itang kilwal, mesyas ya ketang kilub. At lawan mu ing kape, nak, ngana. Balamu mewala ne? Ali, binayu na itang danum. Ninu ika kareni? Ika itang patatas? Ika itang ebun? Ika itang kape? Nung ika ing patatas, dita ka kasakitan, masira ka lub. Nung ika itang ebun, ditak mung kasakitan, sumyas ka lub. Pero nung ika itang kape, kareng kasakitan, ibayu mu ing kekang sarili, at ibayu mu ing kekang kapaligiran. You choose what will happen to you after suffering what you suffer now. It is you who will choose what will happen to you. At katataulian, aganaka ke pu uli ngening aldo ngeni, birthday na pung ima ku ngeni, e ku balu nung makauli ku pota. My mother taught me to be graceful in times of impact and in times of hardships. Ima ku pu siguru, ya ing pekamatatag a tau king mabilug a yatu. Kayabe ne rin siguru i tatang ku. Pibabatan da ing balang metung. Asabi ku mesyas na la pusu, asabi ku ring melambut na la pusu. Pero asabi kung migbayu la at pilit dang babayuan ing paligid da. Potang daralan lang kasakitan. My mother taught me to be graceful in times of difficulties. Maging malumani at malumbis. Maging malagu, agyang dakal kasakitan. And that is how Christ is born, in gentleness, full of grace. Anya ing Pasku, e taya pu gagawang mabayat, e taya gagawang pabayat. At paganaka pu, e ye pamiraplan ing Pasku. Don't rush Christmas. Be full of grace. E mibait ing metung a anak nung pamiraplan me. At ngeni pu katataulian, I invite you to please close your eyes. For this very short prayer, I would like to offer with you by Saint John Henry Newman, king kakung pamangapampangan, Learning Christ. Turuanan mu ku, Ginu, maging malambis at malumane king balang pinandit ning bie. king pangasira lub, king kataksilan da ring pigkatiwalan ku, king e ra pa maging tapat ding penaligan ku. Pabusten mung ilele ku ing sarili ku, ban isipan ing tula da ring aliwa, at isalikut ding mangalati kung kaplas at sakit, ban aku mu magdusa karela. Turuanan mu kung mamunga at mabiasa karing kasakitang daralanan ku. Pabusten mung gamitan ku la, ban maging mapibabata ku at makaba pasensya. Ban mas maging mapanupaya ku at mapamatawad, e makitid, e mapagmatas, e mapagmaragul. Den ngan sanang akayabe ku, lalu lang mipakayap pauli ku, lalung malinis, lalung tutu, lalung maganaka, lalung mirangal, uling miyabe kaming miglakbe papunta king kaganapan ning bie. Kabang daralipat ku karing kabi-kabila kung pigagap, pabusten mung balang pinandit ning bie ku, ibulung ku ing lugud ku keka. Ing bie ku sana, lagpus ya karing agyu kung tarukan at agyu kung isipan. Mipnu king upayang gawan ing mayap at masikanan king kaburian, ban mipabanalan. Amen.